Abone muze rero ndabereka ibyo nsumye. Hari abantu bavuze ngo ntidukunze kuronka ibintu byo muri Afrika iwacu, nukuri turabironka bimwe na bimwe. Mvuye mu isoko rero ndaguze bwa bufu bw'ikigori. Murabona? Wanda bisire ku rutonde. Hama murabona na ya ubu n'ubufu bworose bwitwa semolina. Sinzi kumukirundi nyene ndorivuga iryo jambo. Hama rero ebagabo kamwe kavuye ku mutima rero ni ca gitoki naco twakiguze. Taguze ni tomate, amapavro ya green, amapavro ya red, intore. Bimwe turabironka ndakubwiza ukuri. Na ya mapavro ngomba nteke wa musosi, nico ituma mbona ndagize. Rero igihe uba ufise amapavro n'ibirungo urashobora gukora wa musosi kugira vyorohe ukuntu urawukurayo bitakugoye. Rero ibi ndaza kuvyoza ndabikatagure ndabisire mu ntuzeye muri ya ntuzeye naka karungo ka pasili nikaza kuza muri wa musosi. Hama ndaguze ni tomate, izindi tomate. Murazi ko wa musosi utwara tomate nyinshi, rero ni byiza kugura nyinshi. Hama ndatengura n'umwumbati. Jonathan ngomba nze kumutekera umwumbati, ndawuteke hama ndawufyonde nk'ubugari. Ndobibereka ndaguze imyumbati rero. Nugutangura kurya umusosi. Murabona imyumbati turayibona kandi wowe uhekenya nuko nyene. Ndacengura n'inyama zitandukanye, harimwo zimwe zo koca n'izindi ushobora guteka umusosi. Murabona ko ibice by'inyama zitandukanye. Ndaguze inyama zitandukanye, zimwe zirimo amagufa n'izitarimo amagufa zo mu isosi cyangwa mu gitoki. Ndaguze nyene n'izindi nyama z'ubundi bwoko nyene, izi ziratandukanye. Butter urashobora hari ukuntu ushobora kuyikorera butter uyikuye mu mata. Ku bantu rero bafise nk'inka wo kwikorera intunze y'amavuta y'inka muramvuga. Ama ibikiri nari nsigaje byari bitunguru, bimwe bya bitunguru bitukura. Nabonye mvuye mu isoko gusuma. Ngomba rero ikintu ciza cyo gukora nuko ibi ubura bitegura. Ngomba ndabyoze hama n'inyama urashobora kuzikatagura ukazibika ziri ready. Urashobora guprepare ibintu nyene utari nk'ubu umwana ari kwishuri kugira witegure kugira uzurorosha ubuzima. Igihe ugomba guteka nk'isosi ucukura isosi inyama mbese ukacucumba kagari gusa. Abantu benshi barigeze kumbwira ati burya kubera ko wewe unyaruca ibintu ni kubera bimwe mba ndabiteguye kugira binyorohereze ubuzima. Nk'iyo sosi rero iri ready uca uhataga ibiraya intuze y'ibitu ugakata ibitunguru ukacukaranga. Sawa rero ngene izi nzoziteka mu ndagara ziraryoha. Intori n'indagara na ya mikeke. Sawa rero